Ok, so dwi'n mynd i yn edrych ar yr rhan nesaf lle dwi eisiau trio creu V yn hawl i U plus AT. Nawr, yn y fideo diwethaf, mi nasyn ni o'n diffiniadau ni o'r beth yw'r peth yma. Fe gathyn ni yr dau fformula yma. A os ydw i'n cymryd yr ffaith bod cyflymiad yw'r gwahaniaeth mewn cyflymder wedi rhannu gyda amser, dydy e ddim yn cymryd llawer i fi gallu ail-drefnu hwn fel bod V yn testyn y fformula. Os dwi eisiau cael V yn testyn y fformula, felly lluosi'r ddwy ochr gyda ta, a cael R ta, yn hafl i V minus U. Hwna lle adio i bedl i'r ddwy ochr, a cael bod V yn hafl i U plus AT. Nawr mae hwn yn un o'r fformulau mwyaf defnyddiol, oherwydd mae'n galluogi ni i gweithio allan beth yw V os ydw i'n gwybod U, neu vice versa dwi'n gallu gweithio allan unrhyw un o hyn. Er enghraifft, os yw U yn 10, R yn 3, a ta yn 2, fe allai gweithio allan bod V yn hafel i 10 plus 3 lluosi 2. A allai cael 10 adio 6 yn 16. A beth sy'n really bwysig i wneud yma'n hynny ydy ystyried yr unedau hefyd, o gweld os mae'n gweithio. So os dwi'n edrych ar V, dwi'n gwybod dylse V bod yn metr bob eiliad. Dwi'n gwybod bod U yn metr bob eiliad achos maen nhw'n cyflymder. A wedyn dwi'n adio cyflymiad, sef metr bob eiliad wedi sgwario, a dwi'n lluosi hwnna gyda rhywbeth sydd wedi cael ei mesur mewn eiliadau. O beth sy'n digwydd yn fan hyn ydy, dwi'n lluosi yr S's yma, a dwi'n mynd i cael minus 1. So dwi'n gorffen mewn sefyllfa lle mae gen i ms minus 1 plus ns minus 1, a felly mae'r unedau'n matcho a mae'r gyd yn gweithio allan i mi. Gan i edrych ar enghraifft arall, beth os dwi'n gwybod bod U yn 10, bod V yn 15, bod R yn 1, a dwi eisiau gwybod beth yw ta. Mae'n y sefyllfa yma, fe allai roi bod 15 yn hafl i 10 plus 1 lluosi ta. A dwi ddod ar 10 draw. A dwi eich gweld bod ta yn 5 yn syth. So mae'r fformula yma yn galluogi fi i symud pethau gwmpas lyflu ac yn gyflym a gweithio allan unrhyw un o'r llythrennau yn dibynnu ar pa llythrennau eraill dwi'n gwybod. OK, gobeithio bod hwnna yn helpu chi. Diolch yn fawr.